Baby, bati mo si Papa. Happy birthday, Papa. Hindi. Happy birthday. Ay, ikaw na. Ayos ulit. Ayos ulit. Tanda, ayos mo. Huwag malikot. Hirang natin stroller ni ate na. Gusto ng baby nakaupo lang na. Dami tuloy unan. Dali, bati mo si Papa. Happy birthday, Papa. Si Mahal. Happy birthday, Papa. Ingat po lagi dyan. Si Matthew to. Ang baby makulit. Dali na. Boy. Baby. Dali, sabi mo, Papa. Happy birthday, Papa. Si Matthew po ito. Ang baby makulit. Umaangat yung unan mo. Kasi matutumba ka dyan eh. Dali. Happy birthday po ulit. Love ka po namin. Sabi mo. Sabi mo ka, Papa. I love you, Papa. Ingat po lagi dyan. Sabi mo si Papa. Ano? I love you, Papa. Kanta mo, Papa. Dali, kanta. Kayo kanta. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday. Happy birthday. Seryoso. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Sige na, babay kayo, Papa. Babay, Papa. Babay si Matthew. Gagala pa ang Matthew. Gagala pa po ang Matmat na makulit. Sige na. Babay na tayo, Papa. Babay, Papa. Babay na po. Love po ni Matthew at ng Mama. Babay na po, Papa. Bye-bye. Susunod na. Babay na nga eh. Sige na.